Makkedai tau panrita pattasawufu e, pasipulungngi cahaya e ko meloko lolongeng cahaya. Ega, al ilmu nurun, iyatu paddissengengnge cahaya. Al wudu'u nurun, iyatu jenne'e cahaya. Az-zikru nurun, iyatu sikkiri'e cahaya. Nurun Muhammad, nabitta tu cahaya to, berarti salawat. Kemudian Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Al-Mukarram, guru kita selaku pimpinan Pondok Pesantren DDI Barakat. Semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan dan keberkahan hidup. Insya Allah dari lisan beliau kita bisa dapatkan nasihat. Yang saya hormati dan kami ta'zimi para sesepuh yang pernah mengabdikan hidupnya untuk DDI, utamanya yang ada di tempat ini. Yang kami muliakan, kita hormati Ibu Sekcam, ya, Bapak yang mewakili Bapak Kapolsek, Ibu Lurah, ya. Ada dua Ibu Lurah, insya Allah. Iya. Ibu Koordinator dari Dinas Pendidikan yang sempat hadir, seluruh mujahid-mujahid Darud Dakwah wal Irsyad. Insya Allah. Seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, terkhusus panitia pelaksana dan seluruh jajaran pengurus SDI Al-Muttaqin, dan juga terkhusus kepada Bapak Haji Mahsyar. Alhamdulillah, saya sebelum melanjutkan ceramah maulid, willaui lokko ridi seluruh jamaah, mari kita mengkhususkan bacaan suratul Fatihah kepada almarhum almaghfurlah Anre Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle beserta seluruh guru-guru yang telah mengabdikan hidupnya di Darud Dakwah wal Irsyad. إلى هذه النية كل نية صالحة إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، وخصوصا إلى Anre Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. Bapak Ibu sekalian, ada tema yang diangkat panitia, menumbuhkan kecintaan sebenarnya kepada Rasulullah. Upasengi pertama, insya Allah, Anre Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu tersenyum melihat semua pengurus yang ada di sini. Gurutta itu luar biasa. Siapa yang mengurus DDI ini, insya Allah, itu engka barakka'na. Jangan mencari hidup di DDI, tapi hidupkanlah DDI, insya Allah. Apa iya ko kehidupan melo isappa, jangan masuk sini. Tapi insya Allah kebarakatan ke anak-anak kita. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, sitongenna sikolata ko melo i maloppo, cinampe sebentar aja. Engka alena gurutta yang di pondok pesantren bisa kerjasama, makkeda iya alumninna satu, iya alumninna SDI Al Muttaqin, ko melo ittama ko DDI itu Barakah, tidak dimudahkan, bisa diberikan beasiswa supaya menghidupi yang ada di bawah ini supaya orang masuk. Iya. Sebab kan lanjutanna mo. Makkeda iya ko alumninna DDI, alumninna iya SDI Al Muttaqin, iya namelo tama ko DDI itu Barakah, insya Allah. Sitengnga mi nawaja. Ah, itu akan besar. Iya. Insya Allah. Iya, itu. Karena menopang sekolah juga itu penting. Iya. Kemudian, makkuiye. Iya ko to mabbicara pembentukan karakter, memang tidak mudah. Sebab engka memetto pesanna Nabitta, "Addibu auladakum qabla an wiladatikum." Pakkiada memangngi anakmu riolo temmu jajianna. Jadi yang mestinya berakhlak itu beradab, idi memang toje kedua tomatoanna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, iyaro Nabitta, ambo'na aroane liwe' kanja'na ampena najagai kehidupanna. Aroane makanja, akhlakna makanja, ammemangenna makanja memang to. Iya indo'na Nabitta makkunrai matanre siri. Iya. Jadi, aroane makanja akhlakna siruntu makkunrai matanre siri. Iya nasialai najajiangengngi Nabitta. Jaji toto memang toko masalai. Apa indo'na siba ambo'na makanja dua-dua. Jajiangeng wija-wija makanja. Tacobani gare bali. Aroane de na beres, siruntu makkunrai gimpe. Toto ko madeceng. Jadi, iko hakalloloe ko melo ko mabbaine, aja na cantik na makkunraie maladde pengadung, lebih mutamakan. Makkedai gurutta, nappasengeng tu, iya nengka aga-aga na tuo okko onrong roppoe, namo maga loppona batanna, tetta masalah buana. Iya. Iya nengka kaniki tuo konro roppoe maraja batanna, tapi malah salah tu buana. Bettuangenna iya nengka aga-aga masalah pammulanna na nonroie monroie mattaneng na masalah. Masalah titu la yawa. Iya. Makkuiro. Iyanatu ampai sitongenna ammaulukengnge, nalai tauwe agguruangeng. Yale agguruangeng iye, melo iyala sejarahna makkeda maga Nabitta iyaro batena mappaseng untuk mendidik anak-anak yang bisa diharapkan. Tapi engka pasenna gurutta tu Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Saya pegang itu, sering nasehati ke anak-anak pesantren itu. Aga nasehatna gurutta? Makkeda gurutta, aja nalengngi asemmu, lengngi pangkaukemmu. Aja nalengngi asemmu, lengngi pangkaukemmu. De nasiruntu asemmu sibawa paddupana pangkaukemmu. Kega yaseng? Makkeda anak sikola tapi de nagguru. De nassikola. Itu. Ya, jaja kamma anak sikola ko tapi de massikola. Imakko tapi de massipa imang. Ustaz ko na de massipa ustaz. Guru ko tapi de massipa guru. Jaji aja na lengngi asemmu, lengngi mupabbati okko alemu. Ini makna yang sangat dalam. Biasa ro, makkeda engka tu naseng alena massikola tapi de nengka nagguru. Engka tu tomatoa naseng alena mappassikola, tapi de nengka natanai anakna aga magguruina, maga tu agguruangemuna. Padahal mappassikola ero naseng alena. Tapi de nengka natana-tanai anakna, aga mi nakkutanang, engka mo duimu. Tena cappu pulsamu. Iya, de nappassikola. Jadi, iya ko to mappassikola, Bu, aja talappessangi anakta salai bola narekko degaga jenne'na. Iya, ko melo sikolangngi, nappa iyaro taparingerrangi, pura mo ko majjenne'na. Iya nahe menumbuhkan. Ala nasaba iya tu jenne cahaya. Iya ko majjenne muita anak guru, insya Allah mabbarakka. Engka ko kitab Ta'limu Ta'lim itu. Engka anak-anak massikola, dena macca, Bu, dena macca. Mariawa nilainna. Iya ko irengkingi makkeda, "Ih, madodong." Anak-anak iya. Dena, iya ko laipikkiriki makkeda, "Tennia iya anak-anak wedding madeceng matu ko maraja ko paddeke tau lino." Nasaba iya ko ita kecerdasanna, ih, mariawa. Makku mani bate pagguru deje battaliu. Tapi magi naiya macoa, magi naiya mancaji tau deceng. Tapi engka tona anak uko sikolangnge macca, berharap banyak gurunna, "We, iyana anakku tuli ringkingnge. Maneng ka mana makko anak-anak makko accana, tapi magi na maraja na de napake te paddissengenna." Ternyata dalam kitab itu dijelaskan, engka anak-anak onna iya yasengnge yang nggak biasa, ternyata de nengka nagguru narekko de najjenne. Sehingga barakka'na iyaro paddissengengnge tamello ri alena napake masyarakat. Makkedai tau panrita pattasawu'e, "Pasipulungngi cahayae ko meloko lolongeng cahaya." Ega, al ilmu nurun, iyatu paddissengengnge cahaya. Al wudu'u nurun, iyatu jenne'e cahaya. Az-zikru nurun, iyatu sikkiri'e cahaya. Nurun Muhammad, nabitta tu cahaya to, berarti salawat. Kemudian Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. Namo Puang Allah Ta'ala tu cahaya to. Kemudian as-salatu nurun, iyatu sempajangnge cahaya. Al-Quran huwa nur, iyatu Korangnge cahaya. Padai listiri'e, iyako makanja mui sisumpunna, pada engka cahayana, insya Allah madeceng. Jadi iyatu anak-anak e ko memang guru, mesti engka jenne'na. Supaya iyaro paddissengengnge maccahayai matu napakkegunai untuk orang banyak. Apa iyako de najjenne nagguru tu untuk alena mitu iyatu paddissengengnge. Jadi kalau anak-anak kita kelak mau bermanfaat di masyarakat, ko massikola agamai, usahakangngi najjenne sebelum magguru. Barakka'na to iyatu. Maka cocok nasengnge ronna pengurusu e memang kibbua onrong ajjennekang. Iya, cocok. Magi sempajangnge na tuli sidapi, tuli sicabekang iyatu, supaya kita terpelihara dari wudu. Nasaba iyako engka mo jenne tagguru, insya Allah mabbarakka. Iya. Iyatu nappasengeng ladde iya gurukku. Guru kami itu selalu berwasiat, kecuali wanita haid jangan. Makkeda iya ko melo ko magguru na ajjenne ko. Melo ki salai bola suruh majjenne. Hampir semua aktivitas baik itu suruh dalam keadaan ada wudu. Iyaro anakta ro, tasurui majjenne ko melo isalai bola. Kemudian, iya ko nasalaini bolae, pillau doangenni, apa mitu lao mattuntu paddissengeng, bacangi inna anzalnahu. Tai-tai-taiwi matterru gangka teddeng okko pakkitatta, tabacangi inna anzalnahu matterru gangka teddeng. Makkedai tau panrita pahikmai, narekko engka anak-anak lao mattuntu paddissengeng, mubacamui inna anzalnahu gangka teddeng okko pakkitammu, aja mupetturennu. Insya Allah, napoleangekko kareba madeceng bijammu. Iya. Jadi, engka maneng tu, Pak, termasuk sitongenna ko to melo mappassikola, makkedai gurutta, iya ko anak-anak me daftar okko sikola, daftar esso Salasai. Esso Salasa ni daftar. Magai? Karena hari Salasa itu adalah hari diciptakannya ilmu. Esso Salasa ini pancaji paddissengengnge. Makanya iya ko paddissengeng melo nalellu tauwe, daftari esso Salasa. Kemudian yang kedua, engka to pasenna biasa ro to panritae, iya ko tau mattuntu paddissengeng 40 essona aja musiaraiwi. Oh, iya mi marejjingngi. 40 essona ko tamai pesantrengnge aja mulo mitai selama 40 hari. Naliwepi 40 essona nappa ko lo mitai. Insya Allah de nalari ko tu pondok, namo musuro made de to nade. Tirakatnya itu. Jadi, iya ri aku pesantrekku makoro, Pak, iya rupake. Iya nabunga tama nanae ri Salasa suro patamai, nappa upodang makkeda tomatoanna, aja lalo mulo siarai anakmu gangka 40 essona. De nalo lappessami mettu, 40 hari tidak boleh diziarahi. Naliwepi 40 essona nappa wedding siarai. Iya. Jadi, engka memang to barakka'na. Termasuk saya dapat di kitab itu, iya tu anana'e narekko to makkellu makanja ladde tu ko esso Rabai, ko to makkellu tania esso Juma. Iya ko engka anana'ta biccu, takellu setiap hari Rabu cukur. 40 Rabu berturut-turut, insya Allah anak itu bisa menjadi ulama fikih. Iya. Esso Raba. Tapi aja na takellui bapakna. Gondolo siatu raba-raba. Jadi anak-anak itu di pondok saya selalu kasih tahu. Makanya masih ada pondok pesantren di Jawa yang masih tegas itu. Jadi ya ko tamai santrinna, ya natama santrie, setiap hari Rabu dicukur. Iya, setiap hari Rabu dia cukur. Sebab magai, engka narampe ku lalenna kitab hikmah makkeda, nanigi-nigi tau makkellu selama 40 Rabu berturut-turut, maka dia bisa menjadi seorang ulama fuqaha, ahli fikih, ahli hukum. Iya. Jadi, ko iya utamanya ko nana biccu makanja ladde. Iya tu nana'ta ko baru jajiwi, napura naikellu ko nadapi pitung essona. Kelluni ulua'na, apa iya tu nana'e ko jaji, Pak, pendidikan anak sebenarnya itu mappamulai onna okko itampu e mopi he. Aja laloi di tau mangidangnge tanrei agagae narekko de nialengngi. Iya nengka tau mangidang, iya siagaga, iya sinacoba, iya siagaga, iya sinacoba, de nengka nillaui. Makkototu matu anakna. Iya, aja gila lalu iya mena jeppu. Tapi iya ko de nale, ko de nialeng, insya Allah. Namo lenna agaga de to nale bija-bijanna. Iya ko engka anakta maderri male agagatta, wettutta kapang mangidang maderri tacoba bawang agaga de tillaui. Iya. Penting. Jadi hukum mopi tu. Aja nanre anu masalah, insya Allah. Engka haddesa desa ubaca, tasseleng wettunna ubaca ro haddesa e. Makkeda iya ko engka tau melakukan dosa besar, pitu lapi iya tu engka mopa pengaruhna leyawa. Itu bahaya. Jadi iya tapikkiriki ko meki makkibua dosa. Makkeda iya muakkibua kesalahan maloppo, pitu lapi iya tu keturunanmu engka pengaruhna. Makkeda to panrita de nulle mapaccing sisengnge patu. Iya ko pangai ambo'na, kelasi-kelasi cedde anakna. De nulle tadde sisengnge. Engka pengaruhna itu, engka metu yaseng karma. Iya, engka. Nappani makkeda, agi-agi pura mupigau okko tomatoammu, moloi to matu okko anakmu. Iya. Iya, ko biasai tanennaki tagerra-gerra tomatoatta, napakkotoi matu wijatta. Iya. Itu berat, kecuali tau dega wijanna. Iya. Jadi de tu namagampang. Kemudian, okko agamae nappagguruangeng tu iyaro nanae okko ilaleng wettanna indo'na, okko mopi ro nididi, nasuroi mangaji. Engka tu anana pole, anak pole Iran gaje ro, iyaro mappalaengngi korangnge, 5 taummi umuru'na napalai korangnge 30 geso. De napala bawangngi, naisseng to bettuangngi, naisseng to maknaiwi, naisseng to kedudukanna. Nappa 5 taung. Tapi marejjing metto ko makkunrai tami pakkoro, Pak. Apa iyaro sara'na okoro ubaca sejarahna makkeda pakkapala Korang dua-dua memang, ambo'na pakkapala Korang, indo'na pakkapala Korang, tapi engka sara'na wettunna napubaine. Makkeda, "Melo mokka pubaine ko, tapi satu syarat. Iya ko to pura botting matu, aja musalai kamarae." Jangan pernah melihat ke dunia luar. Gangka jaji anakmu. De nengka nalao pasae, de nengka nanontong televisi, de nengka ko monro tongenni. Tadi tuli mangaji matteru, mappatemma Korang matteru gangka jaji anana'e. 5 taunni ana'na napalai Korang. Iya. Tapi de nulle baineta idi makkuaro. Nulle. Nappai poda makkada aja musalai kamarae, sulla'ni matanna. Iya, makkada macca no atu. Iya. Iya. Jadi pengaruh itu, Pak Bu. Jaji anana'e dua tellu pasanna Nabitta, nomoro siddi, ko genne'i pitungngesso akikaiwi, bahkan diazani. Iyaro ko ibangengngi nana'e sitongenna kalimat tauhid. Ambo'na isuro. Kemudian akikah pada hari ketujuh. Engka manaro hikmahna, Pak Bu, magi na pitu. Magi tania limangngesso. Pitumpulengngi tampu'na nana'e, sukurangngi tauwe. Pitungngesso jajinna ihakikai. Ya ko de nasempa tambai pitungngesso. Ko de mopa nasempa tambai pitungngesso. 7 taung umuru'na suroi massempajang, magi nateppui pitu. Makanya 5 taung. Na 5 taung mi nana'e nawedding naisuro massempajang, tapi magi agamae nasuroi pitu. Makkeda gurutta, iya tu sempajangnge tau macca na mangaji. Iya. Jaji 5 taung umuru'na anakmu pangajini. 7 taung suroni massempajang. Nasaba aya'na, pitu tana, pitu susu to langi, mattawapa ite ka pitu to maccemme, massa'i ite ka pitu to. Suju ite pitu to watakkale taggessa, dua aje, dua uttu, dua lima, ciddi ulu. Sempajangnge 17 rakaatna, engka to pitu ilalenna. Iya. Iyanatu ampai tomatoatta riolo, iya nakkadana angka tuju. Wah, nangka di, nangka nomoro'na pitu-pitu dobolo, tappa nala indo dui. Nah, saya nangka mo iya diku dia nacappu diku cocok nih. Tapi saya sendiri, Pak, itu menggunakan angka tujuh. Karena saya pernah pelajari. Iya. Makkeda iya tu angka pitu na pitu metto Puang Allah Ta'ala. Tidak sembarang itu. Iya. Makanya de' nasalah tu. Sennu-sennuang istilahnya. Iya. Ya, upake itu pitu, Pak, upake. Ukuran-ukuran itu biasa. Ko jokka ka meka jokka biasa bawa di kadang 700.000, kadang 1.700.000. Iya, upake ya tu. Massidekka kadang itu. Bahkan engka tu narampe alena gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura. Makkeda iya ko engka tau massidekka 70.000 siesso, namona tunu api te bolana de to nanre api. 70.000 per hari. Iya mi ko anu ki makkeda, wah, mega-ega tu sas. 70.000, iya. 70.000 per hari, insya Allah. Nakkeda namona tunu api te bolamu de to nanre api. Iya. Makkeda ko de mulle 70.000, 7.000 na. Nalani ko 7.000. Iya. Iya. Kemudian iyaro ko akikae naanjurkan tu Nabitta aja na mapesse na sunnah. Ko to mahakeka, masak dengan masakan yang manis, yalengngi golla iya tu pabbumbunna na macenning-cenning, supaya anakmu tidak dibenci oleh orang lain. Deni lemmureng nyawa wija-wijanna. Iya, tuli manyamekkininnawa tauwe mitai. Nappa makkeda Nabitta, aja mupoloi bukunna mallamperengnge, aja mureppai bukunna mallibue tu bembe akikae tu. Karena kenapa? Supaya anakmu tidak patah tulangnya hingga dia meninggal. Iyana de to tapoloi bukunna bembe okko manamui lesok-lesokanna talegga, insya Allah. De napolo bukunna itu wija itu, namo kecelakaan de namarigaga. Nappa yala balulanna dibukurang oli itu bukunna, nappa ilemma supaya de nakennai lasa oli wija-wija. Makkomoro bateta mahakeka. Iya. Kemudian usahakangi aja tatarima passolo. Idi massidekka. Makanya tu ko akika, lainasi nappa yabbagiangang, iya ko karoba yabbagiangang mamakai. Sunnahnya itu. Jadi, iya ko to mahakeka aja na taundangi tauwe. Lao bani melli bembe, tasuro pui maggererengngi, nappa tapakanjaki, talaggai daginna, bukunna, talengngi koro tabukkui olina, iyanaro badulanna tabukkurengngi, nappa talemma, supaya de nakennai lasa oli nana, de napolo bukunna ko nakennai musibah. Nappa iyana daginna nasuni dengan bumbu yang manis, aja na mapesse, nappa tapake-pake, takiringengngi tauwe, tasidekkangngi, insya Allah. Nappa takellu ulua'na, talai tatimbangi, siaga tana'na ulua'na, talliangngi ulaweng, nappa tasidekkang, aga, de nengka namariawa kedudukanna wijamu ko masyarakat. Iya. Bahkan makkeda Nabitta, iya ko de mullei dengan emas, perak. Iya. Jadi, aga jolo salaka. Makkeda di perak salaka. Na de na matana, Pak, de gaga ulu anana dapi 3 gram. Iya bi paling matanre dua kaca, tellu kaca. Rambu bai. Iya mi ko makkokko ae na melo ikellu hai. Iya, nappa ni tu ulu anana e cukur habis, aja kata sesa. Jangan sisa walau hanya selembar, nasaba di situ masuk virus. Makanya tu nanae ko jaji engka tu pallapi'na ko ulunna mabolong. Itu terkupas ketika sampai 7 hari. Magai itu pelindung virusnya. Makanya ko engka ulu anana ipatamo ko kalukue tu, siwenni ni mabbenni, hancuru isa'na tu kalukue. Itu saking kerasnya virusnya itu melebihi alkohol. Iya. Iyana tu ampe nasuro Nabitta cukur habis, sopi di deni cukur habis, igoncini cedde. Nappa ipatama ko kalukue, deni ipatama ko kalukue, itimbangi. Apa iya tu kalukue pasanganna sirup ni siba es batu. Cuma iyaro tomatoatta riolo bertapauli, massennu-sennuangengngi, mammagi-magi wijakku nasipa kaluku. Iya tu kalukue kenro-kenro itu. Degaga kampong de nonroi tu kalukue tu. Atau kan mammagi-magi wijakku, ko le massappa dalle kenro-kenro monro. Oke, itu berhasil. Yang kedua, mappammulai uratna lettu cappa daunna makkeguna maneng. Mammagi-magi wijakku mati na makkeguna lo padanna rupa tau. Iyanitu paddoangenna. Makanya, iyanatu kaluku lolo yala. Iya. Apa iya tu ko akikah kan tellu, memberi nama, memotong leher binatang, kemudian menggunting rambut. Engka mopa ciddi sebenarnya dihitan. Jadi itu nana e makanja passamangi hakikai sibawa isunna. Deni nulle di palaba. Makkeda we manu ladda, malolo ladda mopi. Padahal itu sebenarnya yang bagus. 7 hari kelahiran itu sudah bisa dihitan. Dena pada Nabitta terhitan memang najaji. Pura maccilla memang najaji. Degaga tali pusarna Nabitta tu wettunna jaji. Mapaccing. Yo putih di anak tangka tali pusarna nasabai makanan bayi di dalam perut itu tali pusar. Iya ko jaji tauwe, iyanatu napake nala te pabbura. Dessa kada kenri magguru tomatoatta riolo makkeda, iya ko mapeddi wettamu alengngi wae mubolorengngi posina nappa nalenna inungi. Dessa kada kenri magguru. Nanappai naruntu tauwe makkokko dalam ilmu neuroscience makkeda iya tu placenta narekko nakennai testaro, na detto nakennai sinar matahari atau gaga masih steril. Iya banna tu mugoncing. Nappa murennu ko wae masemmeng-semmengngi musuro minungi. Iya ko testaro itu bisa 3 hari itu bisa berjalan kembali. Itu placenta itu, makanya di London itu sekarang ada bank placenta itu, satu-satunya negara yang menyiapkan bank, itu bank placenta itu di London. Iya, dessa kada kenri magguru tomatoatta riolo ni, setiga pak guru. Ena mungkana komputer de to pagaga ni semanang ero makkeda iyaro placenta, pabbura peddi wettang. Tapi salah-salah tu ya tu makkeda kongka lakkai tuli ciammonro bola panre tai posi. De tosi na cocok ya tu. Ini. Jadi itu kuncinya sebenarnya, Pak Bu. Jadi mendidik anak itu aja takkeda ko pi sikola de. Idi tau matoanna pokok. Angajiki okko bola, anreki sibawa anakta. Iya, sesibuk apapun saya, Pak, terus terang. Iya, Pak, maderri dua ngesso mak lalenna siulangi okko bola. Bahkan kalau musim maulid begini Isra Mi'raj, maderri siesso mak, dua ngesso mak dalam 2 bulan. Tellu ka minggu maccenne, Nappa rewe itu pun hanya singgah aja ambil pakaian lanjut ke sini. Tapi iya kokko ka bola, sesibuk apapun, de uanre narekko de upatudangi wija. Utaja biasa pole massikola, nanti datang baru duduk bersama, supaya dia bisa kenang. Makkeda biasa bapakku ketika masih hidup biasa makan bersama. Iya makkokkoaka mabela ni ero. Manre sibawa anak. Anak manre ko olona televisi, bapakna manre ko kadere, makna manre ko dapurengnge. Tidak ada lagi barakah di dalam rumah tangga. Padahal engka tu pabbura makanja ladde ko to cia pallaga-lagai anak. De tu name sisala-sala anak. Iya ko Jumai, wenni Jumai, yalengngi nanre, nappa ibacang ayat kursi siba surah Al-Kautsar. Masing-masing satu kali. Nappa ijeppureng nanre, nibaca sahada, asyhadu an la ilaha illallah, nappa itimpureng anakta ero pammulangnge. Nappa yalasi nibaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nappa ipalette lao koro siddie. Kemudian dibalik lagi, ya ko appa anakta tatimpu manengngi, de nallaga-laga iya tu anak. Iya. Makanya di Arab itu masih ada tradisi itu. Engka anakna rewe maka tettongeng maneng, maka ibunya yang menyuapi. Itu pakai syahadat. Iya, sisumpung. De name sibenci tu anak gara-gara waramparang mi nasisella gara-gara de. Siuddaniang. Iya. Iya, engkai anakna. Iya. Iya, idi dua baineta ko ciaki pallaga iya matoro. Iya. Iya. Jadi sebenarnya, iyanaro na makkeda, iya sikolaewe talatongengi sebagai proses anak-anak kita mendapatkan amal jariah. Talai, talai proses. Bettuangenna aga, tadidik tongengi dengan sistem Islami. Apa magi ya, Pak, upatetto TK, RA, nasaba iyaro RA e ko makkelongi, de sakkada aga elonna. Topi saya bundar. Aga je gunana ero elongnge ro? Iya kene massalawa, engka nalolongeng. Iya ku iyaro topi saya bundar, kalau tidak bundar, Pak, iya kan kepaloi. Aga gunana? De napada ko cicak-cicak di dinding, kamu cedde. Itu cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Mega tu tau de napahang itu elongnge, itu lagu tawakal. Itu yang menciptakan itu habaib. Jadi cicak-cicak di dinding, itai cicak e ko renringnge. Diam-diam merayap, mameko sabbara lolo-lolo. Datang seekor nyamuk, aga bettuanganna, iya ko sabbara ko massappa dalle, dalle itu poleiko. De tu nakkeda cicak mencari nyamuk, makkedami diam-diam merayap, datang seekor nyamuk. Jadi iya ko engka dalle isappa aja mau tu keli to lari. Iya, santai moki, dalle papalaui, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Itu maknanya. Jadi, iya ko to massappa dalle, to sabbara mo. Makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, aja mulellungi dalle, pa itu ko mulellungi, pede mulellungi tu pede mabelai. Pada ko ajo-ajoe, bayangangngi. Iya ko mulellungi ajo-ajo, de mulle dapi itu, tapi aja gare mulellungi jokka bawang no, maccu mo tu. Iya tu ko mappagguru nokko sikola agama, iya natu ipake. Aja na gaji mulellung, pakanjaki moi na nakkaku Puang Allah Ta'ala. Dan guru itu tidak pernah tua. Karena magai, iya lettu barakka nengka malaeka monromi watakkalena. Okko lino ijagai fisikna de na berubah, okko laleng kubur insya Allah de nanre tana. Itu ko ikhlas mui guru e mappagguru. Iya mi ko nappai terlambat sertifikasi dua ngasso teppa makkibuani status. Ya. Iya, ini penting. Nappani aja tamaseleng, makkedai mappagguru koro DDI, tassiratu mi 50 sebbu gaji siuleng, 200 mi sebbu, de. Na de na sesuai jama-jamangnge, de, aja tamaseleng. Engka haddese'na Nabitta. Makkeda le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iya kongka aga-aga mujama, na de nasesuai sibawa balasanna nalekkoe tauwe, natutukakko dalle'mu Puang Allah Ta'ala dari jalur lain supaya de nassu dalle'mu. Tapi iya kongka aga-aga mujama, de nasesuai jamammu nawajarakko tauwe, malliwengi pakkamajana tauwe, hati-hati, karena Allah akan membuka pintu lain supaya rezeki itu keluar dan engkau akan tidak cukup rezeki." Aga bettuanganna? Iya ko engka aga-aga tajama, messinna gajitta 1 juta, nanawajani te 300 sebbu, aja tamasara. Magai? Engka dalle napapole Puang Allah Ta'ala, nappa natutu jalurna iyatu dalle supaya de nassu. Makanya engka tau, Pak, mappagguru kasi mahonor-honor, ta 300 sebbu gajinna, maccicil motoro mato. Massikola mati anakna, padahal ko meweke, namo pangelli sabunna de to nagenna. Tapi magai, laitutukangi lalenna supaya de nassu dalle'na. De namalasa anakna. Yopo tau so, engka tau majjama de napaja. Makai gajina tama, ta 10 juta siulang. Tapi anakna nakenna lasa, okko pi Singapura riale pabbura nappa paja. Okko pi Singapura. Engka tau, Pak, malasa, iya natannia pabbura dottoro. Engka to anak-anak malasa, nappai bodrex nanre, pajani. De nacappu bodrex e, tacciddi mi yalengi, paja si masemmeng. Engka to anak-anak yalengi bodrex, de na me paja. Iya na de nalao mapparessa maccemme, magai? Nabukkai Puang Allah Ta'ala nasaba tannia mi metto dalle. Hati-hati dengan ini. Dari situlah ulama selalu menghitung, ku makkeda, wajar moga ji iya gaga utarima seko e. Wajar moga iya gaga wala, ja kama makkasolangi lokko ria, dan pasti itu. Nabukkarami mettoki, nasaba tennia metto hakta. Makanya mega tu, Pak, jama-jama madadi de memang barakka kega. Tasappa jere, engka ke pas servis elektronik madeceng. Pappadeceng televisi. Padahal eganna televisi napadecengi, te mantli madeceng. Engka misi lappo-lappo, nasaba engka tassala koro, de to nakko maneng. Maderri kabal bekas nalo ko televisi solangnge, nappa nasolder okoro televisinna tauwe, nappa napakkamaja 200 sebbu. Padahal kabal okko televisi solangnge nala de nalliwi, napalette lokkoro nappa napakkamaja tauwe. Maka de nulle mite deceng tau make. Iya, makanya kongka taga jama hati-hati ki. Iya. Iya, Pak, mahonor ko pesantrenna gurutta. Iya. Matenna memetto. Iya. Matenna, makanya talai jalur barakka. Talai jalur barakka, iya. Yokko malolongan, nasaba de tiasengnge barakka. De tu nokko idi, okko wija-wijatta matu takkenna. Iya. Insya Allah pengabdian kita na gurutta Walli. Tidak diragukan gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Saya pernah bermalam di salah satu pondok di Nusa Tenggara Barat, itu 4 malam hanya mengambil satu amaliah. Mengambil untuk mengambil sanad langsung. Aga napodangnga, makkedai, "Pole kenro kona?" Saya mengatakan, "Saya dari Sulawesi Selatan." Makkeda, "We, ada guru kami dari situ." Itu gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Aga naseng, beliau adalah mursyid kami di alam spiritual. Makkeda mateni gurutta, napagguru mopi para ahli-ahli tarekah yang ada di sana. Dan saya yakin betul, karena gurutta Kiai Haji Fatuhuddin Sukara itu mengangkat saya sebagai anaknya, dan beliau yang mensekolahkan saya di Makassar, dan saya sekolah di pondoknya. Aga napodangnga, nasaba alena pasuru i gurutta wettunna mate. Gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Saya tanyakan, aga karamahna gurutta wettunna mate? Makkeda gurutta, "Iya ku yakka itu kerandai, samanna degaga isanna." Ketika beliau diangkat itu sangat ringan, tapi nasatenning iyaro pokokna. Karena alena pasuru i gurutta. Makkeda lo bukka itu passiopa walungnge ku tujunna ulunna gurutta, de memetto gaga isanna. Yang ada di dalam itu hanya kapas. Tapi de memetto tu gurutta. Dan itu bukan wali sembarang yang bisa dijemput langsung oleh malaikat. Maka iya tu idi aggurungetta tembus loko gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Takkatenni messe. Namo maka ega promosina te mappasala, mappasala aja talesse. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, namo aju kau-kau mi nakko engka mo muakkatenni, engka yirisseng. Tapi iya ko degaga monri maccekkeng, nalowatta siangingnge mali si lowatta lo timora siangingnge lo timora si. Engka tau makkotu, degaga toddo'na. Jadi iya katenni massai. Saya itu tidak pakai banyak dalil. Ya ko makkeda te mai ko tuli mammaulu mammeraja maga tuli maccori makkeda, makkeda gurutta, makkeda gurutta. Saya itu punya alasan kuat. Iya ko iya tu maccarama de nengka wakkeda menuru iya. Nasaba ko makkedaka menuru iya, mettaka matu itanai. Apa lai tanai ka makkeda magi maka makoro pendapatmu. Yo poko makkedaka makkeda Imam Syafi'i, makkeda gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ku itanai ka matu makkeda lo mutanai ya. Alena makkeda. Iya. Makkeda mana ko pendapatmu? Manta Syafi'i makkeda, pero lo mutanai Manta Syafi'i. Aja nana ya mutanai. Kan begitu. Itulah pentingnya mengikuti ulama. Iya, apa iya nakkeda menuru iya. Oh, iya natu tau masessa matu. Lai suro onro tatto pada mi ibu camat, ibu sekcam. Iya ko engka sambutan, na engka sambutan polo ko Pak Camat, kada iya tabaca. Iya na pura nabaca na protes aja dan protes Pak Camat, protes waka upalettu nia sambutan Pak Camat. Makko matiti di Pak Camat. Maka nyameng, makkeda Imam Syafi'i, makkeda Imam Malik, makkeda gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, makkeda gurutta Sada, selesai urusan. Ya ku tanai ka matu mana koro pendapatnya, gurutta makkeda lolo tanai itu. Selesai. Itu mengikuti ulama. Kemudian na manassa je, manassa Pak Bu. Makkeda ko makkeda te bid'ah mauli, bid'ah meraja, bid'ah jamae. Na mammaulu je ro gurutta, mabbaca tallakin, mabbaca Yasin gurutta. Mameraja, maccenne gurutta mameraja lettu Manado. Maccenne lettu Sorong manguro, lettu Papua gurutta, lettu Kalimantan. Engka lalo desa nunna gurutta sibawa. Makkeda tu gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, walli tongeng. Makkeda ka magai Pak naseng. Makkappalaki lao Manado, naleppo aju kawa kappala e, kappala aju sebbo. Mala manenni te palampu melluppa engkani te mala jareje, makkeda gurutta, "Aja mo, tanamoko." Sarubennani gurutta nagetteng, naddemperengi lekkoro kappala sabboe, lari ero sarubangnge lao tutu ero kappala e, ero sabboe. Lettu Manado, de natama wae. Lettu Manado manenni, no manenni tengkani gurutta koro tatto tajangi, no manenni napa no maneng te barani. Nagettengi gurutta sarubanna nasaleppangi, de namarica. Dan itu dilihat langsung. Iya. Guru kita itu luar biasa, Pak. Makanya ko engka tau makkeda, "Bid'ah iya, bid'ah iya," na makkeda engka tu gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, kene bid'ah mauli e, de na mungkin mancaji walli. Apa iya najamai iya na bid'ah, pasti nacecce Puang Allah Taala sibawa nabitta. Na mancaji walli ro. Berarti jama-jamangnge makanja. Apa na mabbarasaji tau panrita, mammassiara kuburu, mammaulu, mammeraja, de na mungkin salah. Apa iya kene salah, de na mungkin mancaji walli pelakunna. Na mancaji walli, tapi tacoba ni gare bali. Iyaro toli mappaharangnge, toli mappasessate makkeda, "Tama ranaka ko mammaulu ite," engka ga ulamana mancaji walli. Sappani gare. Nappa makkeda, "Kega meta accio, iya ga de na manessa atau iya manessa?" Magi tuli to melo kajili-jili. Iya, akkatani massabarni ko na gurutta. Iyaro taccori de na sala itu. Nasisumpu matteru itu lettu nabitta. Gurutta Saada, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Ka iya moje tu. Iya mo. Istilahnya murid kesayanganna gurutta Saada itu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Cuma pattasoppemmi je iya tu makkuraga ladde melo male gurutta bukka sikola. Karena saya dapat sejarahnya itu dari gurutta Priwajadi. Leppanga massempajang subuh ko Mangkoso na iyaro naccaramang. Makkeda iya tu gurutta Saada, sitongenna anak kesayangannya itu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Itu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, anak kesayangannya itu, ipoji ladde memang tu gurutta Saada. Naiya natu ri pattasoppeng millaui makkeda, "Mebukka sikola agama ko, okoro kamponna," makkeda gurutta Saada. "Iya ko melo ko magguru agama, lao ko Sengkang. Aja na ulamana Sengkang mupajokka." Bettuangenna iya ko pada lao na makkeda iya tu ulamae bujung. Iya ko melo ko mala passero mubawa lokko he, aja na bunyi mupalette. Gitu. Iya, maneng Engka bujungnge melo mpakaleppe-leppe, passero muballokkoe. Makkedani petasoke ko makkitu, ko marejji nasaba tania anakna bami pagguru, namo nenena melo ti pagguru. Melo ti magguru nenena, melo magguru indona, melo ti magguru ambo'na, we ibamana patu lokkoe. Tapi magalai makkuraga, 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 makkeda guru tegere saja. Tanai ambo dalle, yekko melo illo. Alena mani, magi nateppa mette gurutta gare makkedae, "Taro nak jokka pale iya pello." Nah, di situ baru betul, makanya awalnya itu mai Madrasah Arabia Islam. Iya. Tapi engka kissana itu makkeda, lalu gurutta Saada lao Juppandang, nalalu Mangkoso. Natakko massamammani mabbettu bangoto. Dua, naleppang okko tu. Dari situlah kemudian naminta untuk mengganti namanya. Jadi, iya motu, Pak, sini mo sumpungnge tu. Jadi aja takkada lengi dede ilengi assadia iya mo. Iya, satu rumpun itu. Iya. Makanya upasangi, barakka'na aja tasalai, taurusu iya he. Masa mana degaga, na iya ko walli engka tu syafaatna. Masa mana ko sori monri ko engka bantuan pertama ko sikola. 10 togi sabbu siuleng takka majara, 20 togi sabbu siuleng. Iya kuitanaiki mato ko sori monri makkeda, tapoda bani makkeda, biasa musuh mbak dede itu pas pacco to kak kasi tama suruga. Maga mana de na pacco kita tama suruga. Makanya saya mengatakan, gurutta itu tersenyum melihat kita semua yang mendirikan, menghidupkan sekolah ini, insya Allah. Karena di alam barzah itu tembus ke dunia. Iya. Nah, ini guru-guru ini yang wasiat saya terakhir ini. Guru-guru, saya kasih tahu kuncinya. Sambunglah sanad dengan gurutta dengan sanad Fatihah. Tungke-tungke purata massempajang bagi guru-guru yang ada di DDI di sini yang mengajar, aja lalo tallupaiwi kiringengngi Fatihah gurutta. Insya Allah terkoneksi. Terkoneksi. Banyak hal yang saya temukan dari sejarah guru. Ada yang membuat saya itu menangis sampai jadwal saya itu saya tinggalkan satu hari. Itu di Kendari. Engka koro masih keluargana gurutta. Saya itu kaget menceritakan. Ini penutup. Makkeda, "Pak Ustaz, nautusuka gurutta lao mappagguru. Na deje gaga yirisseng. Yalengi kitta-kitta gondolo. Nanappa sitengnga tau magguru. Namui risseng nabaca de to. Magi nabukka cabang. Idi suro lao mappagguru." Walani naseng ero kitta itu diuka, diuka, di makkeda aga je bacana, iya. Tapi makkedai gurutta, "Jokkano, Nak." Iyamiro yakkatenni, "Jokkano, tenniai ko mappagguru iya." Jokkani naseng, iya meni yakkatenni. Kada gurutta mappagguru, tapi deje naseng tuli reke, deje gaga iya tu. Lettuna naseng, aga pesanna gurutta. Iyamiro nappesanna naseng meloku jokka. Makkeda, "Iyako meko mappagguruangngi kitta e tu, na oto ko ko wenni massempajang sunna jonrakang, bukka-bukka, mubacai." Dan itulah yang dia lakukan. Tapi malam kedua, malam pertama na lettu, ai depa. Malasa ulu mopa naseng mallopi lettu. Mabo, sisenna naseng malam kedua, Pak Ustaz. Moto tongenna majjenne, massempajang sunna dunrakang, walani ero kitta'e. Iya lau bukka kitta'e, iya engka gurutta tudang okko yolo. Nasuro bacai, ina iya ubacai wissa baca. Nappa makkeda gurutta, "Gangkana iya, gangkana iya mappagguruangngi." Ututu'ni naseng, taddetoni gurutta. Iya naseng ko engka gaga de upahang, Ustaz, samanna engka iyaro sadda wangkalinga makkeda makkui maknana. Naiya mana napaja rewe gurutta, temma tomani kitta'e, naponai tomana, temmani kitta'e, natanaika makkeda, "Mupahanni ga?" Makkedaka naseng, "Upahanni," de toni gaga gurutta rewe. Iya mana naseng kene wissengngi makkeda melo manu mopi upau, makkeda depa upahangi supaya tuli engkai. Dan istrinya itu memberitahu saya, "Maderri meka tama kamar e Pak Ustaz, dia utama. Karena saya melihat gurutta duduk di dalam berhadapan dengan suami saya." Mateni gurutta lo, 4 tahun meninggalnya gurutta, tuli engka mopi rewe Pak Guru. Makanya wali itu tidak mati di sisi Allah. Makanya itu saya, Pak Bu, terus terang, namo maga reppaku, Ko wolai Mangkoso, pasti saya singgah itu di kuburannya gurutta. Pasti. Namo mani cinampa, tu barakka na wali itu luar biasa. Makanya saya sampaikan anak-anak kita di sini, penting itu. Aja ni pateddengi, karena itu yang ruhnya. Aja tu jokka sendiri, berjalanlah bersama para wali-wali Allah, maka kita akan dimudahkan, insya Allah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.